Hola amigos del Reino del Coleccionista y bienvenidos a un nuevo video. Como se los prometimos, hoy estamos en Autogermana de la calle 127, donde vamos a escuchar el rugir de tres grandes motores. Sin embargo, yo no voy a ser el anfitrión de este video, sino va a ser Adrián, uno de los BMW Genius, que nos va a mostrar cada uno de estos autos y nos va a contar lo más interesante de cada uno. Así que, vamos. Hola, muy buenas tardes, mi nombre es Adrián Medina, yo soy Product Genius BMW y en el día de hoy quiero invitarlos a que escuchen la melodía de nuestros motores. Vamos a escuchar los 320, vamos a escuchar el Z4 M40i y una gran sorpresa que la tendremos para el final. Bien, nuestro primer invitado es el 320. Como se los comenté, es un vehículo que equipa un motor 2 litros turbocargado de 192 caballos de potencia y 280 Nm de torque. Correcto, esta gran propulsión va dirigida al eje posterior y dentro de su mundo de tecnología equipa el nuevo sistema de infoentretenimiento que tiene BMW para ustedes ofrecerles. Bien, nos encontramos acá en el interior del 320, entonces aspectos bien interesantes que tiene este vehículo, como les comentaba, el sistema de infoentretenimiento ya viene con una pantalla de 12 pulgadas, la cual viene con un manejo tipo touch. Es una de las últimas novedades que trae BMW en cuanto a este tipo de tecnología, y no obstante que yo puedo configurar cada uno de los aspectos que quiero yo ver o que me interesan ver en la pantalla. Puedo tener vistas desde 3 funcionalidades al mismo tiempo, correcto, hasta 4 funcionalidades dependiendo de la configuración que yo quiera dar. Otro punto a resaltar es por su aspecto deportivo, estilo BMW, muy fiel a la marca, encontramos las levas en el timón. Este juguetico nos permite a nosotros manejar directamente la caja automática de 8 velocidades, la cual o la puedo utilizar bien en su modo automático para la ciudad, para un modo tranquilo, o si ya quiero, por ejemplo, en un viaje disfrutarme más de la carretera, maniobrar las marchas directamente con la caja de cambios. Y no olvidarnos de su gran motor, el cual vamos a escuchar a su continuación. Bien, como les había comentado anteriormente, nuestro segundo especial o nuestro segundo invitado es de la familia M Performance. En este caso tenemos a mi lado el BMW Z4 en su versión más radical, la M40i. Esa versión equipa un motor de 6 cilindros, 3000 centímetros cúbicos, 340 caballos de potencia y 500 Nm de torque. Bueno, dentro de los diferentes aspectos que me voy a encontrar con este vehículo y que más me llaman la atención, característicos de esta línea en especial, es la posibilidad de yo tener memorias en los asientos, pero no solo en la zona del piloto, también en la zona del copiloto. Es algo bastante útil y que se destaca y se agradece. No obstante, también con el nuevo sistema tengo el sistema que me ayuda para poder hacer el asistente de maniobrabilidad en maniobras de parqueo, ya sea en línea o en paralelo. Y no me puedo olvidar también de su motor, sus 340 caballos, que son de pura diversión. Uno de los puntos interesantes en este vehículo es que desde el control puedo yo hacer la operación directamente del techo. Entonces, por ejemplo, hacer la apertura
y esta misma situación la puedo hacer para el mismo cierre. Bien, y como lo prometido es deuda, con ustedes les quiero tener la sorpresa del día de hoy. La BMW X7 en su versión más radical, la 50i, la cual tiene un sistema de reconocimiento a distancia que me permite acceder al vehículo sin necesidad de hacer la operación con el telemando. Bien, dentro de los aspectos que más me llaman la atención de este vehículo, sin lugar a dudas está su motor de 4.4 de cilindrada, 500 caballos de potencia y 750 Nm de torque. No obstante, toda esta potencia está también controlada para una carrocería la cual tiene una suspensión neumática y adicionalmente no toda esta deportividad puede ir sin su toque de lujo, que es el cierre suave para sus puertas. Bueno, como vieron, fueron tres motores que, aunque son diferentes, cada uno tiene sus cualidades que lo hacen sonar muy bien. No olviden dejar en los comentarios el que más les gustó, seguirnos en todas las redes sociales y estar muy pendientes de todo el contenido que vamos a seguir haciendo con Autogermana BMW. Nos vemos en una próxima ocasión. Chao, chao.